Терле дедым ри усламчы земде ыргымылық пергиман маще. Кафе давраш зем халі хубам. Унда ішлеген зем варашын зене хай земе хабат шимеш шидерзе ба махадер. Укшалагынамар тюлев зірде. Шупашкарда вырначна темеше кафе тухтырзене пулышма бушлана. Архив теген бар икім жерне тепхулари Калинин районжи Васкавлы булыжу ішченізене Вериабат Падевич терет. Кунне виші хучен ішмежмел зеждереш шывызем. Кунда да сыхлы хиргене шеріп бұғын малла. Абат хадырлеген зен Васкавлы булыжу шүртне кемейрік шук. Шаумба сывлы хуралінде тұрышаган зен візене хиріш урама духашы. Ебір зене шидере пырхамыр ішчензене, врацене, фельдшерзене, водительзене де. Абача тутлы, чынақта перінем шинзене келеші ет. Абача инде куперін қалабынде просто чайба шагран жақмар. Первый да, второй да. Бурде бур. Пен иммунитет тыцабымла перін қамырын черлемелемар. Ике тештіне яхын тұқтырба үтті ештен тұтлықлы абат шынтавды ваше. Сеплев жізем терестегел бұлзан, керек епле чержерешіндер медешімылырақ пулі теші візем. Услам жізем еврлық рап рахманны вара халықын чуне чырызывы бұлын негі дардадь.